Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakadanon da solidad ken Willie ijay syudad, ket nagdiretso da iti pagdagdagusan ni Verna. Nakita nga rod ni Soledad tinlemang ni Verna a cellphone nga inalala na kadagiti kaadalan na. Saan analapdan ni Soledad ti bagina, ket nadiswan na ti kabsat na. Tanamuan na asaan gaya man asumsumrak iti pagadalan ni Verna. Idi agangay, inayayo da ni Verna nga ipakita da iti espesyalista. Papagayam, denggan ti tuloy ta seryetay ita alawas ana pauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay na, di nakawagan iti apo. Tas anak pa'y matunay alakay. Kasta ka dihi, sir. Pasensyan, sir. Sakbay nga agsarita ta. Ibilang nak, kas may sa kabsat. Wano amam. Tapno maibagam amin kanyak, ti parikot mo. What? Parikot. Ni awan mat parikot ko, sir. Duha talaan ditoy, kaya't katulungan. Saan ka di? Asaan mo amalap dan ti imam? Apidutan ti banag ang makitam? Saan ka ngagbabain? Sakit dayta ang balasang ko. Ngam di ka madanagan. Mabalin ang maikat dayta. Nulakit di, tatulungan matlaang ti bagim. Ide pa'y lako maubing ni Verna at tinubngar mo ti madi akababalin na. Agam saan mo? Tapi nanuynuyam iso akas laki maro. Napasig namin kanyak ti buridik ta. Iso adyak kayat asaktan tirik nana. Day tati kunada abidot apa nangipatag. Tipod no apa nangipatag. Ketubngaram ti madi nga aramid na. Tapno tumanor anasaya at ti kababalin na. Kaano nga ta sumangpot ni Verna? Urayon ta ano kaano. Makaturpos ton ni Fe. Idinto ta saan kin ni Verna. Balasan ko, napadasam ka din tinagsindi iti puspuro. Namin adon, nangaro na idi ubingak, sir. Panakaayayam ko ti pusporo. Libasag ti pusporo ni nanang, kat inakagsindi ijay ruar. Ket napadasam ka din tinasinitiramay na, babaan iti apoy na. Uwan, sir. Di na sinitak. Insardan kung tinagabalbalay iti pusporo. Tadyak kaya ti masinit. Ti apoy ti puspuro, ket basit laeng. Ngam nasakit ti sinit na, saan ka di? Uwan, sir. Uray basit, kat nasakit mo ti sinit na. Ala, balasan ko. Ikidem mo dagita matam, ket panunutam. At idakkel nga apoy, ket puuran na ti entero abagim. Ala, balasan ko. Agkidem kan. Anya ta ti pagsarsaritaan da di taunag. Nagbayag damat. Baring makatulong ti kabsat mo iti pandagisarita ti gayem ko. Sayang tinasaya ata masakbayan na. Gaputad din na nadisiplinaan ti bagina. Adamat tan kasta natulungan na. Idi kwan, nagadal ka nung matlaeng. Kat may sa kano itan na pulis. No makitak, ana sa ito nga agadal, mabalin ko man na natulungan. Ngam no iyalong-along naman ang ti panagadal na. Sayang laan. Nam na maik ngagbaliw ti kabsat mo. Imposible mo ta saan na mabagbagaan ti gayem ko nga espesyalista. Hello anak ko, kaano ka di nga agawid ni Verna? Padasan may pay apaagasan nanang. Kaya't nakaditi agpakita iti doktor? Madama ti panakisarita ng nanang. Madidi damo. Imbagak ang makaamon iti biyag na no saan nga umanugot. Sapay la ko mga road ta maikat nan ti kasta nga aramid na. Ti panag-ala na iti san na ako kwa. Obserbarak ananang. No, adda pa panan ti panakisarita ti gayem ni Willie kankwana. Sige anak ko, kat sapay la ko ma, tagbaliw ti kapsat mo. Day,
Si kamot ti masabat ko, solidad. Ay, ada kamot dito yung syudad. Da kayo matgayam, nana. Dito yan ti ayan ti trabaho. Manipod na uram ti pasdak ili tayo. Ay, adu mo't tinapukawan iti trabaho kan puesto. Idi na uram dayja apasdag. Wan nga rod, nana. Kaasi matdag iti na uraman iti laklako. Wen nga rod Ay, imbag Tada na sarakam adagos at trabahom dito. Wan nga rod, nana. Iti fast food chain matlaang ti ayan ti trabaho. Ket tikabsat mo ngay. Adda ka di mo't dito yung syudad. Wan, nana. Agbiro ka no mat iti trabaho na. Trabaho? Apay, saan nga agadal? Agadal to siguro no magagat, nana. Itatasaanan nga agad adal ni Verna. Mayat ka kadi makikalaysan kanya. Wan, Willie. Panawanan tap nagkalaysatan. At data matan iti husto nga edad. Agyamanak tayo manugot ka matlangan. Nakita kami ti kinasayaat mo. Kat amok anatalgadak iti sidong mo. Ibagak to nga rudan karak iti dadakkel ko, ta dumanon kamin. Sige, sika ti makaam mo. Ita taadda ka manan dito opisinak. Naparmatam ka di ti kasasaad ti malapunos iti apoy. Jak may ladawan. No kasano nga tatituok kan sakit na, sir. Puno ti imbagam. Nuramay laeng ti masinit. Marik na ti intero abagim ti sakit. Kastamat no anya ti madi a maararamid mo. Marik na ti intero a pamilyam ti pannakaibabain. Sir. Kang runaan ti amin. Dakas ti agala iti saan mo akukwa. Impyerno ti pagtinnagan, kan mauram amin mat abagim. Saan ka di nasakit dayjay? Mauram amin abagik, sir. Ramay laeng amasinit kat nasakit. Kasanuntulangan, no entero abagim ti mapuuran. Naglaw ko asaan ang matagtagarin ni Verna. Manipod naggapu kami di opisina ti gayam mo. Mabalin nga agpampanunot ti kabsat mo. Maamiris na tibunga ti madi nga aramid na. Sapay ko mga rod Tama ka amirisan ni Verna. Awan pa pananano di makaamiris. Basta kanayon ako yugam amapan ka ni Matt. Uwen, kat iti mabiit. Isa ganaan tamutan ti umadanin ang panagkalaysata. Magagaranak paikit din ang madanon ko man dahit agundaway. Nagsabat kami kan ni Solidad dita kalsada. Ay adagayam mo't dito yung syudad. Adagayam trabaho na ditoy. Saan nakadaakadwa ni Verna, nanang? Ay saan mait? Ang dinamag ko no adamot dito yung syudad. Kat wan ka no. Agbiro ka no iti trabaho na. Kunakun kat, asaan nga agad adal? Agadal to ka no magagad kunan ni Solidad. Mayat ka di ti panakisarita ni Manang Solidad kan ka, nanang? Saan ka di ang makapungtot? Ay, nasaya at tipan nakisarita na. Isuan nasaya at mo't tipan nakisarita kan kwa na. Ay, saan ko kuman akasarita? Ang kayat kula amaamuan no ayan tikabsat na. Saan kami pa'y nagsarsarita ka ni Verna, nanang? Di kam pa'y nagkitkita. Awan ka di ti bakanti at trabaho ijayan mo, manang. Kaya't mo ka di tiyag trabaho. Ang mga numakaaramid kamot ijay, iti pakaikatantang agpadpada. Ika gumaak, tadyak kayat ti mauram, manang. Mauram? Anya ka di ti sasawa mo ading ko? Naku na ni Sir Matt. Ati agala iti saan na ako kwa, kat ada katukad na mo't adusa, ti pan nakauram. Maikarim ka di asaan ka nga agaramid iti pakaikatanta adwa? Uwan, manang.
Saan aga po tadyak kayat ti maikat iti trabaho. Jak kayat ti mauram ija impyerno. Damo ni Verna nagtrabaho dito fast food chain. Ikabil ko ti kabarbaro a wallet ko. Ijerabaw ti istante, ti pangikabilak. Obserbada, no alaan na. Makita kat makumikom at nagtrabaho. Ne, nakita na ti wallet. Agpamarangak ajak makikita. Si putak no alaan na. Asino ti akin kukuha iti daytoy a wallet? Alaan na kuma, tadalosak ti rabaw ti istante. Agpamarangak ajak nang ti imbagana. Kitaak, noan niya ti aramidan na. Kumusta ni Verna? Saan ka di anagala ti komporme iti trabaho yo? Ay na, sapay ko matag na nayo na nakastoy, honey. Ingkabil ko ti wallet ko iti rabaw ti istante. Ngam di na innala, idi pinunasan na ti rabaw ti istante. Senyalis dahi ta na makontrol ng ti ima na. Maragsakan nak, kat sapay ko matag tultuloy akastoy. Into nagsweldo kayo. Maragsakan laki di makaigamit tinagbanugan na. Lakit di Kat no kayat nanton ti agadal, ituloy ng tumatlaang, babaan iti bukod na alingat. Kastoy gayam ti agsweldo manang. Maragsakan nak. Damo asweldok da ito Naragragsak kan tupay, no dakdakkel ti sweldom. Ti kayat ko asawan, dakdakkel ti sweldom, no adda-adal mo. Urnungag ti kwartak. Ta ituloy ko matlaang ti agadal manang. Dayta ti kasayaatan ana panunot mo ading ko. May mayat matlaang no adda maiturpos mo a kurso. Wen manang. Kayat ko ti dumawat iti pamakawan. Kadagiti impapaay ko kada kayo asakit tinakam. Uray saan kan adumawat iti pamakawan ading ko. Napakawanda kan. Tinapatag kat ti panagbalbalyo mon. Tamasaktan kami. No makaaramid ka manan iti madi. Dayta ti imbaga ni Sir Matt. Masaktan amin a miyembro ti pamilya. No adda madi nga aramiden ti maysa a miyembro. Natulagan ti kalay sa dasulidad ken Willie. Umadanin ti panagkasarda. Kasla ka ano lang na di ubain ta ti anak ta. Ita, dandanitan agubba. Iti agbalinto nga aputa. Sapay kumaata maipaayanda ta iti apo ko. Ngamnay, di na pala nagkaskasar. Apo kon ti ibagbagata. Ay na, Si kamo nga mintiim mo na anang ibaga. kastigayam tirik na. So umandalin nga agkalay sa ti anak. Wan nga road. Ay na, agyaman ta iti apo. Tababaan kin ni Willie. Ininot kanumot nga agbaliw ni Verna. Iti madi akababalin na. Naibagang kanya panagsabat kayo kanina na Eva dito syudad. Adapay nga ta dito'y manang. Diyak amo ading ko. Medyo nabayag namin nandiya pa nagsabat mi. Amang ano nagawid dan ija ili tayo. Apay aya. Kayat ko adumawat iti pamakawanda ken ni Fe, manang. Kaya ta sa wanday ta nagbaliw kan. Kat maamiris mo tinagbiddo ta maading ko. Uwan nga rod manang. Itala ang maamiris ko dagiti biddot ko. Inton pa nagkalay sa amin kani manong mo. Agbakasyon tayon to. Agawid tayo, ija ili tayo. Mapanak to ija balayda. Kat dumawatak iti pamakawan ken ni Fe. Imbag ta na kaumay ka dito'y boarding house, manong. Mabalin ka diti agkid daw. Oh, anya ka ditikid daw mading ko. Tapno ad-ad ti panagsindingad mi ken ni Fe. May isa kumaakadwak nga agabay into nagkalay sa kayo ken ni manang, manong. Oh, mapatgan tikid daw mo ading ko. Inkanto kasarita. Tapno ammo na amay santo nga abay inton agkasar kami. Uray alan tayo pa'y ti inana amay sa kadagitininang. Agpay sumanong. Nagsingpot ka talaga.
Kasta kumamat kasing pati matumpungak to. Ay na, tagpasablog pa'y. Saan apasablog dayjay, manong? Pudno ti imbaga. Hello, anak. Naimbag man ta nakaawag ka. Kumusta? Nasaya at kami lang tamat, nanang. Adamat ang trabaho. Di ka ka din ag-eskwela, anak ko? Ag-eskwela ang to no makaurnungak, nanang. May mayat mo't laeng no adda maiturpos mo, anak. Imawagak. Takayat ko nga iton agkalay sa damanang. May santumat nga abay ni Fe. Ninang kanumat ni Nana Eva. Sige pa'y, nanang. Adda parokyano. Bye. Ay, bye, anak. Ha? Pudno ka di, tinangag ko. Anya? Ay, jaklakit di kaya't nga balin ako marek na dya sa lawasaw. Awan matkit di tidakas na, nga mas daawak launay. Imposible tinasa univerna. Kagura na launay, dagiti agina. Uray siya, kagurak mat ida. Anya tinaknakan ni Verna. Nakayat na nga agabay, tinumiro uno, akabusor na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paplay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.